ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Aw, aguray kayaw. Tayruar ko pa iti kanan yaw. Da kayo atarakan kaw. Wala. Aw, Sus, ang dami mong tarakan ah. da kayo matgayam day tangkail. Ay, wine. Adua. Basta siguraduam adi da makabulos na kita ah. Duwanangkail. Mga no agperdida iti mula ti kaaruba. Di makabasol ka. Don't worry, angkail. Nakapagod na amin. Tilaan po sa tisaan. Very good nga ro da. Bawal nga min ita ti nakabulos at tarakan. Imayak, daw may kaawisan, kuwarab. Sa dinaw. Ijay binggay. At damay sa apagayam ka, nga kanyaw ijay. Nagadayaw. Ay, uray ah. Basta dawat-wat, mapanta. Sa bagay. Kaslakayat kumatig pa siya rin binggay. Way, mapantayaw. Kadwatan, ninanam atuyan. Sige, mayatak tataba daw. Alangarod, kuwarab. Umayda kam to dagasay, nintun bigat. Untata. Ibagak ini ang kalinteng. Pakanin nanto dagiti pets ko. Ay, agbuyak man iti tayaw da. Saan lang agbuya, kuwaraw? Anyangay. Amin tayo ang nakatugaw dito. Masapol ang makipartisipar tayo. Anya? Nay, may payapayan na kaunti pagayam ka. Hintan, kuwaraw. Makitayaw tamutay. Ha? Maladaw ka na mapan ijay barangay hall. Napanamaya, inteng. Napan ko nga ro, pinakan bagiti tarakan ni Kwaraw. Apay, saan ka di pa'y asimbangpot ni Kwarog aya? Saan kanupay nga ro ang makaawit ita? Sapay naibusan ti mais na. Anya? Awanan ipakan ka kadagiti tarakan na. Naibusan. Ay kat gumatang ka ijay tersena ni Marikwanang. Kapilitan nin akas na. Ay, simot dagiti taraken ni Kwarog no saan da amangan. Sa nabali dagiti po sa ken asaw, ta mabalin ko nga ilutuan iti bagas akaninda. Uray ti kalding na, mabalin ko nga ipastaw. Ay katuan dagiti laeng manok na ti gatangam iti kanenda. Enjoyan ng sabutin ti agpaspasya. Agasam tatalugayam nga aldaw ti panagkanyaw ti pagayam ka. Kasta aya. Sigurado laki day, nga do ti maurnong tayo awat-wat, tuya. Ay nasaan ka di aday tawat-wat dita ti adda dita panunot mau. Huwag may tataba daw. Ang mga numabanglis mo't lang ti wat-wat tayaw. Kababae, no agingga tayo dito'y iti talong aldaw. No kaya't yung tagawin, umuna kayo, tuya. Agbati ang pay dito. Sige nga raw, umuna kaming kinikwarog nga agaway. Alang raw. Tapno di kayag may mesa. Kaduhan kayaw, tataba daw. Hey, agyaman na, kuwaraw. Nagawid kad marituyan, ningay Kwarog ken kabadaw. Nabati da pa'y laeng marikwanan, may isang aldaw da pa'y ijay. Agparikot ni Kapitan, naipusan ti kanon dagiti taraken ni Kwarog. Kasta, Timutang paikid din bayadan kanon ni Kwarog inton sumangpag. sumangpot day jay, siguradong ado ti wat-wat marikwanang. Mabangliston no itantan na pa'y laeng. Ay naimbag ta simbangput kan Kwaraw. Abay ka diyang kail. Kita tadi muliwayan kan baybay ang dagiti tarakan ba? Ang kail. Naibusan ti kanan dagiti manok mo. Hindi ka pa'y nagawin. Aya? Unman. Iso abayadan ti inutang ko kani kagawad ko anan. Naibus sa dagaos? Kaya niya pa ikit no nagado ti manok mo. Ay, napanak namin nakiwat-wat ije binggay tangkail. Isupay mo ta. Nagadungar ti tarakan mo. Mapan ka pa'y lang makiwat-wat-wat. Kwarog, papanab. Napanak ije ilay, antay. Anya? Nagdabarkadak nga agkasangay. Darayak mo't kanu Ay, kasta. Kat dagiti taraken mo ngay. Kadadala tayo ije balay
amangan nung maliwayam man ang dagiti taraken mo. Ay, ibagamlaan. Bayan yun nanday. Sakti makamo ka dagiti tarakan ka. Sige, makaammo ka nga rod, kwarog. Una, katagyaman na kiti palagi piyawan tay. At iti paraking ka paray. Ibingayan ka mo't itiwat-wat ka. Ay, agya man nagparke ah. Naimbag ka pa yung ni Kwarog. Apa ni kwarog paray? Dinak-inikan iti watwat. Imot na jay. Anya? Mala, sana bali paray. Dadamot tinintad ko king ka. Ay, imbagla apang ramanak pare. Inton sumaruno a bulan, adamanin agkasar iti may sa alugar. Isa din na. Ijay tumot mountain province paray. No kayat mo di umay kamay. Kuma ah. Hanggang busy kami met iti barangay ha. Kasta ka day. Naimbag na kayo na mabalin nyo ti mapan iti oras sa dinhaw. Ay kat ipakadam nga mina paray. Day taki din ti pakitabtabunwa akasarlaan. Isuki din ti ilang langana. Ay magagalit na sila. Ay, awan ka numanan ni kwarog anagawid. Binaybayan naman ang dagiti taraken na. Husto ka. Iso amapan mo man kitaan dagiti taraken na. Tapakanam ida, ay kaasi damat. Ang yamat ang dadya akwarong. Amuna nga ano ti taraken na panawan na. Ay tidakas na. Nakakaase dagiti taraken na amabisbisinan. Bayam dito. Awan mat imbaga na apakanak. Masapol ka di pa nga ibaganakan ka. No adda panunot mo. Masurunak iti dadya akwarong. No kasuron mo ni kwarog, maasi ka kadagiti taraken na. Anya? Nakaariwawa ka no dagiti taraken na. Tamabisbisin daw na yan. Ewan taawan nga rod ni kwarog amang pakan. Dito'y tangag tugaw, kwaraw. Why, tatabataw. Pagbuya ta pa iti patong. Madamdamalan, magantayaw. Ang tanto maninuat-wat tayo, tatabataw. Ay, tuloy na. Sigurado na ita. Kastoy ko mga kanayam. Ha? Kanayon aday tala umawawat iti wat-wat yar aramidan ta. Ay, nagbayatin ngay. Nukas tangag paisaw, kwaraw. Anya day ta kapitana, manuksama. Manok ni kwarog. Di nang tumot pinakpakan. Iso akastoy. Naungkilin na. Ay, anya. Pinanawan naman yung dagiti taraken na. Ay, unay matan ni kwarog. Agtarakan yung baybayan na. Ay ibagam tuman no lumabas dito. Ano agtarakan kat di na baybayan. Panangidadanos dar aramidin na akas na. Awan, kapitan. Jikal din na. Nabalod iti nakaiwaywayan na. Iso awin narwar ka. Naimbaglakit di ta nakitam, kapitan. Panangiruruman dar aramidin na kadagiti animal na. Ay, nasaysaya at laangan asaan nga agtartarakan no kastamot laang. Ay, inteng. Anya nga iti aramidam di tanatay amanok ni kwarog. Ay ilutog ta kanan dagiti aso ken pusa. Anya? Makita? Agpigpigirgadan iti ibisinda dagiti aso ken pusa ni kwarog. Ay, una yan. Nakakaasida at talaga. Ay masuruna kon at talaga. Naghilig nga agtarakan. Ang baybayan na. Ibagam kan ni kwarog ta isardeng nanti agtarakan iti dingwan. Nang runakat di namot maasikaso ida iti hustaw. May sana ngamin iti balay na kay. Awan tumot asawa na. Di pa'y lang ngamin mga asawa iti parapakan iti aso, pusa, manok, kalding, baka, kabalyo, leon, pating. Kunani kapitan, saan atila papapanam, kwarog? Gabay ka na, Kasi kano dagiti taraken mo ang mabisbisinan, tawan ka nga agpakan. Day takit tirigat na nga may, no sana bulos ti tarakan. Anya? Rumbang kumasan ang nakapagod nga may. Tanoad da pagpasyaran da tao, mangandalatan iti ruot di ta, kat sanda mabisinan. Kumaa, ngam saan mo't nga rod akasta ita?
Jak may baon niyang kalinteng, tamangan no adamanin may bagana kanyak. Napatagmat ti papanak, pinanawak latan dagiti taraken kao. Sila ang dagiti taraken mo. Tinasayahat nga main, saan kan nga agtartaraken? Apay nga Panangidadanes kanula ang tararamidam kadagiti taraken mo. Imbaga ni Uncle ko dayta? Wen, kasta ti imbaga na. Kan saan ka kanulaangan nga agtartaraken? Saan ngamin atila pangaw-awisam kin ni Kwarog si Kabadong? Anya ko matibasol ka, kit kinayat na may. Masansan ka nung ngamin amaliwayan na dagiti taraken na apakanag. Di mo't imbaga na aya. Apakanan to ni Uncle na. Tirigat na nga raw, di na kanumot ibagbaga nga dagayang papanan na. Anya, ay basol na dayta na. Anya, Sumartan kayaw, nakariwawa kayaw. Antuhin ti taraon yaw, salbag kayaw. Nita, sumartan kamit di takalday. May isa kamit ang nariwawa. Ay, uray asinumet numabisin, naariwawa. Da kayo di tangkay. Una, nakakaasid na titarakan mo ahayop. Panawam kiti. Kuha nga may. Ay, amom ka day. Mabalin ang makaswan ka iti kastangar aramidan. Ha? Si kaman mo ti ipupok da, wano ipagod da dita nga awan ka na. Ay, pasensya kayo nang kay. Diyak amuakas ta. Ay, tapno awanan ti parikaw. Ila ko mo, dagiti tarakan mo. Ha? Apay ngay? Isuntumot la di mo pakpakanan. Ay, sangkay. Din ti parigatim amang pakan, kadagiti tarakan mo. Diyak kayat ngay lako itangkay. Ket bantayam nga ron adagiti tarakan mo. Di mo ibat-bati. Wanang kail. Biriga. Tapno saan da akaasi ang mabisbisinan, iti manungaal daw akaawan mo. Ay, nakakaawa sila. ay na, nakaar-ariwawa ka numanon dagiti taraken ni Kwaraw, Kapitan. Anya? Awan ka nung amin manon ni Kwarog, di tabalay na. Mapananday ti a tao. Awan manin. Talaga asukir Ay, oray siya, Kapitan. Maasyanak mo't kadagiti taraken na. Nang runa ti aso na. Binilin kong tupay. Wen, kunana. Ita, imawang manan. Dila maasyan mo't kadagiti taraken na. Basta ibati nalatan ida. Nga oray awan kanenda itinumanong aldaw. Day tatijak kayat ka ni Kwarog. Di na pa'y mangaroon ipakaama. Nukas day nga adda papanan na. Naknapanamanag. Ay, napanak lang iti lugar ti may sa pagayam ko ang kail. Ay nukas tamit lang adi ka agtali na iti balay mo. Isardeng mo ti agtarakan. Kakaasid na. Ha? Saan mo mat nga itugtugot dagiti tarakan mo? Nukas ta pumanaw ka. Tapno awan ko mati problema. Ay, kuha namin ang kail. Ay ila ko mo, di mo matla maasikaso ana imbag. Sige, mayata ko ng kail. Anyamit na Ta si kapay ti masuron. kuha namin. Ay panunuto mo Tarakan ka at tarakan. Ipagod mo, ikulong mo. Sa mong to panawan. Ay, madi. Isungarod na mayata ko nga ilako amin dagiti taraken kao. Una, may mayat. Tanay, ibat batim mo. Ket parikot dagita. Kakasida ang mabate. Iso nga ilakom aminay. Tauray agyan kanto iti papanam. Ilakok man lang ay. Tapno awanan ti pangungungtan nyo kanya. Kun namiris ko ang husto kayo ang kail. Ay nasayaan. Saan aday tati pakasursuro nampay kanyak? Unang kail. Suray. Itala na amiris ko ti bidot ka. Ni Kapitan Enteng. Taimparef ko ngay kin ka 5 kilo abagos kwa raw. Ha? Ada pa'y pinapaitan baka anayon na. Ay, ala ako na. Katnuad da ni may nangala. Nalpasan nga intad ko kenkwana. Anya? Ti ko na. Imbaon nyo kano nga umay mangala. Iso nga intad kaon. Ha? Ay. Ay, awan ti imbabaon ko dito. Ay, sino nga nga ron tayo dyan?
Loko na ita. Anya tilangan. Ang taon siguro iti dua pulaw. Ah, Lalaki anak ko taong, naka-short pant. Sayang nga rudan Tinasurok asa nga ribo nga inggatang mo, inteng. ay, sayang at talaga, banang. Ay, kasano kumaan na amwanda nga daimbatim ijay. Ha? Ay! Win! Malagip ka. Anya, Hindi ada kami ije paradaan ti tricycle. Ano tinakatakder at at tao anak kang iti imbaga kanikwaraw. nga anya. Nga iref na biit ti pinalingkik iti balay na. Ta sanak pa'y nga gawin. Ta adanas ken apapana. Iso siguro nga inun unaandakan. Nagkarumatan da ita. No asino man da ita. Ay, umayak man makis-istoryakan ka, Marikwanang. Mabalain. Ay, kad mabalin lata, marito, yang. Kagawat ko nang. Pakibatik mampay kada kayo na itawi. Anya data. Regalo da kanyak. Ha? Gagasag tuwinton madamdama. Ala, muti nga rudan. Aw, Nay, nadagsin mo. Anya ngay daytoy. isungarod nga ibatik pa dito iti resina yaw. Nagpasada pa nga main. Sige. Awan pagdanagam. Safety dito, iti regalo. Agyaman na ka. Sige, panawan kayo pa dito kininana to yang. Sigay, kwaraw! Nagan-anad kay ti panagpasadam, kwaraw. Agawid ka din, pare. Na. Ada ka ba't dito? Pare ba daw? Ay, why? Ada mo kaming ginagarak dito, pare. Ay. Ada madmadlaw ko no, ayan ko. Ada kami. Anya? Ay, sorry kasta ti madlaw ko. Nay, tanya kumamit aga pungay, pare. Asursurutin ka. Ada kang ka. Nay, ay, awan kinapudno day tanga atap mo kanyak, pare. Anyati ko na yaw. Ada na nga la itay iti regalaw. Kasta ngagpaiso, kwaraw. Anya, ayawanin na nga raw. Anya ti kayat mo asawang? Kitnuhawan yung babaon ko nga umay mga la iti imbatik dito. Anya? Ay, anyat ko na. Adamat na nga la iti regalo nga imbatip. Kasta nga rodanggail. Ay. Masuro na. Jak pa'y naluklukatan ti regalo da kanyak. Inhala da matayin. Sino nga taday tanga agar aramid iti kasta? Jak mo ang gail. Ay, agsipot kayo na lain. Ay, ambun niya. No asino day tanga agar aramid iti kalukwat. Wanang gail. Nasken amatiliw day ta. Mababae na kanikwaraw, maray. Kunak asipti dito ti regalo nang amsaan matgayam. Ay, no asino kaday jay nangala Awan basol mo, maray. Taagpada kayo ang nabiktimalaan. Masuro na ka talaga, maray. Ay, inton maminsan, no adagibatikan ka iti tagikwana. Kasayaatan no ikam iti numero. No umay naalaan kan katim paibatin Isubli na tiinted mo a number. Tapno di ka mabiktima. Kas kumangay ijay supermarket. Ay, uwan. Kasayaatan day nga imbaga, maray. Iso ati kasayaatan, saan mon nga itited, no saan nga isuda ti umay mga laken ka. Uwan, maray. Kastalaang nga daramida. Ay, aguray ka man kwaraw. Napayang gail. Ada ka di sa bali amakamaw nga da imbatim a regalaw. Aywan. Abda ang gail. Ha! Ay, asino? Ninana to yang. Na, Isulang mo ti amok nga da ijay ti resina iti imbatik ti regalaw. kasla ada atap kau. Anya ngay da itanggal. Ada lakit di amo ni Marito yan. Maipapan iti regalo nga imbatim iti tirsi na ni kagawad kwan. Anya?
delikado nga ron ti agibat-bati no kasta, inteng. Una, nang runa no ada makangkangag iti saritaan. Nasaysaya at siguro no sekreto. No anya ti paibatin. Ay, ngag paisuan niya. Ay, nagadulakit din ay asaan anasaya at amapaspasamak dito'y lobong. Hay, umililit siguro ti lubong. Iso nagado dagiti saan anasaya at amapaspasamak. Masapul nga ron abaga am dagiti kakalugaran. Tapno agan anad da. Ay binaga akon ni Kwarong. Agsipot daan nalaing kadagiti tanaw. Nasaya at mat. Tapno matiliw, no asino man ti agar aramid. Jak ipalubos nga dakas ta dito'y barangay ko. Nibar! Umwara, tuyan. Sa dino ti papanam. Kasi iti sigad, mapanak manay, nagis-istambay, iya paradaan. Para daan ijay ilay. Ay, katuwin na. Sigay, makamuka. Lalaingam nga raw. Kat sigangay. Mapanak mat agtugtugaw ijay tirsina ni Marikwana nga. Ala, sumarunukan to nga ruday. Wen, kompormin tulagitan no adda mabalin ko apagtugtugawan. Tay ko na, agan anad ka, tuyan. Ha? Nang runa no makitam da dya, pare inteng. Managatap da dya, tamno amaw. Anya? Kumusta, Marikwanang? Nasaya at mat, marituyang. No kasta, umayak man makisarsaritaken ka. Boring ijay balay. Ay katuwan marituyang. Ay, ada ka man ditay, barituyan. Wen, kapitan, umayak man makisarsaritaken ni Marikwanang. Marikwanan. Ada man ibatikun ka. Anya kumaday ta, kapitan. Dito'y 2 kilo akarnit baboy. Ken Ricardo. Anya? Nagpauraga nga may ni banang iti baboy. Ket ada nagurdir. Order? Order da nga ron da ita. Oo. Adan to umay mangala ditay. Jak amo. No anya nga oras. Ala, mutoy nga rodan da ita, kapitan. Nanakwanang, ala akong di karni ti baboy nga imbati da ditoy. Di karne ti baboy nga imbati ni kapitan. Wala na, 2 kilo a karnit baboy ken Ricardo dayjay. Wan, isaw. Mabiit laang nga rod, ta irwar kaw. Agyamanak, nanakwanang. Aguray ka. Sigurado ka matlaang asi ka ti mangala iti daytoy. Kituan mait nana. Ala mo. Sige, nanakwanang. Tani, agdardarasa. Inakaw. Ay, mamit lang. Ha? Chip Kwarog? Nagkunakan ka nga alam day tayong bati ni Uncle Intay. Kwa? Order mi day to, Chief. Agsasaw ka ka di iti pudnaw. Uwan, Chief. Pudno nga order mi day to akarnit babaw. Ta ipilit mo kitnain. Agliblibak ka lang, salbag ka. Ha? Kwa? Agawid akong, Chief. Sana mabalain. Dito'y kapay lang, tawagak ni Uncle ko ngayon, Teng. Si kagayam ti agar aramid iti jak kaya. Jak! Kwa, Kapitan. Talaga mo't nga order mi daytoy. Sungarod ngayon nalak. Ay, di ka man. Luko ka. Kapitan. Tapno amam. Ingagarak day tagaimbati kampay iday kani kagawad ko na. Ha? Saan nga agpaiso nga ada nag-order nga umay mangala. Ha? Iso analawagan tamin. Ay, kwaraw! Angkain. Tiliwan nyo man daytoy ajak! Ha? Matong pa, langkain. Sana siya titiliwan niyo Nitatabadong titiliwan niya, Kapitan. Ay, ako ka. Anyat pa kainaigan dito'y ni Pare Badong. Iso ti utat amin dagitoy. Ha! Imbaon daklaan, Kapitan. Ay, ako ka. Agsasaw ka itipon, no? Uwan, Kapitan. Ala, awagam nga ron itamit lang ni Pare Badong. Ibagam nga adanti impaala na Ibagam nga umay nakasabtan. What? Ay, uwan, Kapitan.
Talaga na ipasubuak lang dito. Ay, just keke di na jajak. Apay, di na naala timbagak nga imbati da. Naala na kanong araw, masapol amapan ko sabteng. Anya, saan amabalin amapan mo sabten ijay tersina? Saan nga iti tersina? Sa dinong araw, Ijay ang tidakkel na bataw, iti igit ti kalsada. ay kat mapan mo sabtenin itayak pa'y ang makaramraman iti karnit baboy. Sige, isaganang maruday, nagiti pamienta, kansili dita. Anya, Kapag isuntaw, no sumangpeta, agarami dakman, iti barbecue. Ayan tinaala makarni ti baboy, Jack. Kuwata tapadong. Ada ijay. Ay, naimbag tayo may kapari ba daw? Paray. Kuraw! Eh, Ayaw bang nagiti kakadwap at ano tatiliwan nyo ida? ay, May kayong kakatwa. what? Ay, niya ka dito yan, paray. Ay, ijay presento ti pagpalawagan nyo, pare ba daw? Anya. May kayong tatabadaw. Ah. Tapungwan mi ti saka kanimayaw. Ay, sana mapalin na. Tangay awan ti pusas may. Masapul apungwan da kayawn. Ay, ipalubos ko kay Day, nakasta. Ay, sana. Anya? Di yung kaya ti patiliw kada kami. Barangay tanod kayo, Umlay. Ha? Alam lang sino kayo kay Day. Kasta gayam Ah. sige. Urayan nyo nga ron ta, umawagak man iti pulis. Ay, saan buti na, paray? Maasik ang magkada kami, Masapula matiliw kayo. Ha? Awan ti binabaw yan. Walang kumpa-kumpa. Yay. badaong lugan dagiti pulays. Nadagita dan na ay na. Unyag pa'y sutuyan. Anya ngay taramidan ta. Ay, ibagam ka na dyan. Pasumuko tayaw ka nagiti pulays. Anya, Hawanan ti mabalintayaw tuyang. Ay, maasik ka kada kami, paray. Tulungan na kami kumamit na. Di mi kaya ti mabalod, paray. Tulong ko na. Ay. Awan ti maitulong ko itikas kada kayo, pare. Ha? Masapul ama ibalod kayo. Ta ikaroyo ti nagbasulan niya. Anya. ni Kapitan Enteng. Apay anak kasukat ka manan, laklakayan. Apay, gapot ala kay ti taon, saan nga disintay? No nasaya at tipapanan ti tao anak kadisintay, awan dakes na. Ngam no kasken ka sa bali manan ti papanam, madidaytan. Anya ko maasabali manin ako nan. Ay, san kon nga ibuksilan, taamumon ti kayat ko asawan. Awan malating ka malablabay. Awan ti mading aramid kaw. Inaklangag pasyar. Asino man anting kapasyaran, ni biwan, wano bitaw, wano bitray. Anya manin kita biwan ka na bitaw bitray. Ni ka di babae nga umuna, wano babae amay kadwa, wano babae amay kalaw. Anya na kita sasawa mo to yan. Ay naman langay. Papanta ka rin, tata. Kasla ka mo't baraw iti kasta alangam. Bagay ka di mo lang. Barap. Permi bagay na bagay. Oh, mapantan. Pandara kong ti tricycle ka. Ay kita niya pengay. Itulod na kaya yung gilgilap asilaw. Agilgila pa silaw. Anya ngay na dyan, tata. Kasla kalasan a lalaki. Ije ngay ayan ti ado ang mainom. Kin ado ang babaya serbidura. Ay, ala. Itulod ka ijay ngam panawan kan taw, tani. Agpasada ak. Apay di mo kaya't akadwa na nga ginab. Adda kwarta. Tanaglako ak itinatingkaw. Ha? Ada kawartam, tata? Ay, kaya't ko ilibre na klakit day. Ay katwa na. Kakaiso na nga adda kwartak di kayo. Sige nga rin, tata. Ibatik ton ti tricycle ko, iti parking lot. Anya ka diti order yu, tata. Ibagayo, tayo nakalaan na dagos. Di kaimasan na mainom. Kun kaimasan na pulutan. Di isan mo kada kamay. Ate. Naimas mat amin ang mainom kan pulutan mi dito, tata. Ay, di nakman awagan ni tita tao bingak pay. Napintas, abalasan. Kasta ka di, mano? Ibagayo nga rudan ti order yu, tayo nakalaan. Ay, way, napintas abalasan.
Kaya numabalain, sika ko mati ang kanta dito yung video game. Siya nagbayad. Ay, ariglado, tata. Ay, manong gayam. Itad ko amin da ito, saglilima abarya. Ay, ariglado, manong. Agkanta kapaman amalpas ti umuna. Nagaduda ito, nasaglilima. Di na binilang sana intern. Nagpipintas mat gayam ti babbalasang da dito. Tata ba daw? Apay, italaan na may kaditay. Unyaro tata. Kanayo nak amang iturod iti pasaheros. Ngam italaan mat may muloy da. Ta inawis na kami. So, asan ka nagbabawi ngayon may ditaw? Saan ka day? Wan tata. No kayat mo, kanayon tang umay dito. Ay, kayo na. Wala ka ang dakwarta, apay kayo dinasan ngay. Aglako ak tumanay, iti natan may kinituyan ka. Imbag ano saan nga gungat ni nanatuyang. No, yinom mo ti paglakwam tata. Ay, kadiskarte lang dayta. Rigon, si Riba, nituyan ka. Tapno at daman ng kwarta. Umaitan tumanan ditaw. Ay, agurnong akmat iti kwartak. Tapno makaumayak manan dito. Iso aka na yunay, ti agurnaw. Tapno makaumayak, kat makitak na iti napipintas sa pampalasan. Umutang akman iti sardinas, maray. Kamatis lang ngamin ti adda iti balaymay. Nabiit pa'y ang naglako ni Badong mo itinateng na. Ita umutang ka. Ah, naglako ka day. Napanak ngamin ijay balay ti kasinsin ko iti napalabas ngal daw. Diyak mo ang naglako gayam. Idi saan pa'y apimanaw da kapitan kan Kwarog. Ni Kwarog tinangiluganan ni Kabadong. Isumot lagayam ang nagdisinti arimwar itay bigat. Ha? Ang mga nuti kwarta naglakwan na tinaramat na. Anya pa'y ngay no ti kasta. Ay sa dino nga ta tinapanan na. Mamak to day tainton sumangpag. Palutputag to aging gadi na ibaga no naggapwan na. Awanan ti arak. Mangyag ka pa iti adu a berde tayo. Miss. Ay, wan, tata. Ay, manong gayam. Ubing ka pa'y may ti pa nagkita. Nga mapay nga aghabaw kan. Mrs. Ay, Miss Gayan. Apay nga nawagan nak iti misis. Aglang na nga ka di a misis. Apay mga inawagan nak iti tata. Apay, aglang lang nga akadimot tata. Ay, ladingita. Ngam ibagbagak lang ti pudno. Ay, manong ka din ti apo ko yo. Anya? Apo ko. Ay, awan ti apo ko. Ah, kasta ka di mano. Kunak no adun ti apo ko yo. Sige nga ron. Ta serbiak pa di tabangir alamisaan. Kita kami pa'y agawin tata. Ay, makamaniho ka kadipay. Ang mga manuidong parmuti pagluganan ta. Anya ka tayo dungpar. Nalay nga driver na doon. Saan ko apulo si dungpar ti manihuwag. Nasasayat sa no idumog ta pa'y basi dita. Agawit tantaw, ito madamdama. Rigon. Sige nga ron. Eh, Siguro magtangar ti lamisan tan. Siguro mag... Na? Api... Tarasan. Aguro ka ni tata ba daw? Ay, talaga na bartak. Ay, ito, rog ko man may. Awan ka di pa'y da kapitan kan Kwarog, maray. Ay awan pa'y mat Marimilyang. Ay adda ka sa pulan nyo kan kwa na ije barangay hall. Adong amin ti imbay nangala iti clearance kan certificate of indigency. Awan pa'y ni kapitan amang pirma. Ay aganos da pa'y laeng. Tamabiit ka no ni Inteng. Ay day tapay lati ibagam kadagiti umay agala. Day tamot ti imbagak kadakwada, maray. Ay noan niya nga tamot tinakataktakan man dagi jay nga agulitag. Apay nga awan da pa'y laeng. Apay no awagam, taadamagam, maray. Awan nga ruti signal ijay maray. No apay mo't day ta signal, taparikot iti nagduma adisaw. Diyo ka din nakita ni Badungkaw. Ay di mo ko na asaan pa asimang pat maray.
Saan ka di ako na ni Marikwanang anaglugan da iti tricycle itay bigat? Day tamot nga road, ngam aldawon, awan pa'y maray. Ay, dayta ati saan ko nga ambaw, maray. Ay, masurunak at talagan iti day di abadaw. Napanak ijay katarungan may. Adaw ti pinurus na. Kaawatan nga adumatin lako na. Inarkila na pa'y nga rod ni Kwarog, idinaglako, maray. Nangipanan na nga ta itinaglakwan na. Ay, damagam to, inton sumangpad. Ha? Talagang agsarita kami itinaawang. No saan nga umno ti sungbat na. Pagtalawa kaun, ijay bayan. Bumangon kayo, tamang rikapan ti resto bar, Manong. Anya ka dito, oras na. Oras ti panagrikap ti resto bar, Manong. Agbayad kayon. Ha? Ayan nga ito'y pitakak. Awan mo dito yung bulsakan. Inalam ka day, Rigar. Ni, apay kumangay nga ala ti wallet mo, tata. Ayan na nga rudin ngay. At dalaang mo dito yung bulsa ti pantalong ka. Mga no, adda na nga ala, itay nakaturog ta. Ay, kasanungay, mes. Awan mo ti pitakak. Sana mabalinday tarason, Manong. No di kayo makabayad, mangayab kami iti pulis. Ha? Umay kayo uminom, awan mo't gayam kwartayo. Ay, adda kwartak ijay unag tiwalit ka. Adeng, promise. Ayan na ngay. Napanan nga ta ti sinalbag abadaw. Ay, kanayon mula sapsapulan ni badong mo. Sa dinulaunay, ay ati papanan na. Ay, masursuro na kun maray. Igimpakik amin abado na. Tay kabil ko itiruangan. Kat, kasanod ngay no sumangpad. Inton sumangpay. Alaan na, tauray pumanawan. Di na mo la matulungan iti trabaho. Ay, agsarita kayo pa'y anaimbag. Sakbay nga arami, damday taplano, maray. Ay, nauma akon maray. Nabayagan nga tep-tepelak. Ngam ita, naungputan ti anus kaw. Umayan dagiti pulis, Manong. Awan mo't gayam kwartayo. Ay, ibati kong ti silpong ka, adeng. Umay ko sakain, intun bigat. Bayadak, intun bigat. Amin na ba? Bayadak di tayo. No saan ka ngagsubliin ton bigat? Ilakok ti cellphone mo, kat iso ti pagbayad mo. Ay, naging nginamit ti silpon ko, agam ti cheat ko di tayo. Iso nga rod, nga umay ka no bigat nga agbayad. Tapno san amay lako ti cellphone mo. Ay, sinalbag kiday, no asino tinangalay, ti pitakak. Imbag, tadi da naala ti silpong ka. Ala, rumwar kayo nga rodan, tamang rikip kami. Kasanungay di cellphone mo, no di ka makabayad no bigat, tatabadong. Ay, dahi tangarot ti parikot ka. Sigurado aberukin ni tuyang ko ti silpong ka. Dabagan na laki din, no, ayan na. Ibagam ka na yung imbate mi Jerry Stomar. Ay, ako ni tuyang ko No ibagak nga imbatay, gapotadyak nakabayan. Hanya nga rod nga, iti ibagam no birukin na. Ay, ibagak ajak amaw. Ibagak na po ka. Problema ti kwarta, pagbayad ko itininum ta. Kun pinulutan ta. Pagpautang ka mang kidirigar. Nay, pangalap nga, kat sa anak ba't ang nagpasada, ta inawis nakit nga rod nga ginom, tata. Ay, sayang ti silpon ka. Sapay nangina ti silpon. Gapo iti inaw. Nawananak iti silpon. O di gumatang ka, no makalako kayo manon itinatungyaw. Ay, kapilitan na kasta ti remedyo na. Tapno makagatang agmanay iti silpon. Nasurutan mo't lang ti dalan mo anagaway, badong. Apay kumangay, asaan ko ang masurutan. Kat kanayo nakmat na magmag na. Ayan tinaglakwam iti tarong kan okra. Ha? Apay, naglako ang kaya, may inakla nagpasyar, may. Di nakulbudan. Ayan tinaglakwam ko na. Dahi tangarod tinapan ko sinapaul tawanan tay pitakat. Nauma akaw iti kinaulbod mo. Makitam dagita nakasakaw kanday ta ikaman iti ruwar-tiruangan. Abadaw. Ha? Apay ka di dagita tuyan. Badbadong dagita. Ibaklay mo kat pumanaw ka. Pati day tadaan nga ikaman. Alaumbutan. Ay, unay kamutin tuyan. Papanakon ngay, kat makatudtudaw.
Apaya damagam kanyak no papanam. Makaamu ka mo tunay tibiyag mau. Sinay, panaw! Ay, napunuwanan ni Marituyang, Mare. Ada ka din ni Kabadong. Adan Mare. Natanawak nga adda sa ko itirwar ti balayda. Adamat itirwangan da ni Marituyang. Idintot adamat ni Pari Badong itirwar. Apay adi na pasterkan ni Kabadong. Kaslasaan apasterkan nga rod ni Marituyang. Ada pa'y igam na apugupog. Talaga nga rod anapunuan no kasta. Wala nangag ko pa'y tiinriyaw ni Marituyang ako nana. Panaw! Nagpatingga nga rodan ti anos ni Marituyang no kasta. Ay, anyang gata ti sumaruno ama pasamak. Mapantaman di ta igit ti kalsada. Tatanawan ta no anya ti mapaspasamak. Ala, darasem nga road. Tapno makabuya ta iti libre a pelikula. Ay, kasla pelikula ti mapaspasamak ita kada Pari Badong kan Marituyang. Ay, di nakadimot papanawin at huyang. Awan ti amo ka papanat. Sika lang, iti babae, iti biyag kaw. Ay, all bound. Ha? Nang ipanam nga ron iti naglakwam. Itad mo kanyak ti naglakwam. Uray ka gudwalaan. Napukaw nga ron ti pitakat. Uri damagam kinirigaw. Amuna, napukaw ti pitakat. Anya ti amok ngay no kinatulang mo day ti akadwam. Kasta kayo magkatalalakay. Ay buwisit kayo kiday. Sigay, pumanaw kan bataong panaw ko na. Ay, pakawanan nagduyang. Saan ka ngagparintumang iti sangok? Ay, ikarektuyang agbalbaliw akawn. Idya kaun ti mapanitiris tubar. Mamati ka kumamay kanya ka. Ikan na kumapa iti may sagundaway. Ikarek, agbalbaliw akong tuyang may lab. Saan na maulay? Naimbag nga aldaw, mga kabarangay. Handa na ba kayong sumakit ang tiyan sa kakatawa sa mga bagong problema ni Kapitan Enteng?